Аԥсуаа зеиԥш милаҭ ҭҵаарадырратә практикатә конференциа Аԥсны аҳәынҭқарра аҭагылазаашьеи аҿиара аԥеиԥши амҩаԥгара аԥшьган шықәсыбжак аԥхьа. Аконференциа аусура аартуа аԥшьгаҩцәа руаӡәык Гурам Гәымба иазгәеиҭеит, иалацәажәарц шырҭаху аԥсуа милаҭ рдоуҳа рыҿиара алзыршо азҵаарақәа. Аконференциа амҩаԥгара аиҿкаара аус аҟны ацхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба, иҳәеит Гурам Гәымба. Иара иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылара актуалтә проблемақәа. Иахьа убри еиԥш аамҭа ҳҭагылоуп, ианеилкаахо, иҳамоума иазхоу агәамч, амилаҭ хдырра, аҟәышреи ҳхатәы ҳәынҭқарра аргыланы ԥхьаҟа аҿиара, ма иҳалымшоз? Абас еиԥш азҵаара ҳаԥхьа иқәзыргылар, зегьы лыбҿаба иаҳбо, аибашьра аамышьҭахь еиԥмырҟьакәа ҳазҭагылоу акризис ӷәӷәоуп. Уи иамҽхакны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы. Избан? Ахаҵара ду аарԥшны, бџьарла ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭхны ҳхала ҳаныҟала, ҳхатәы ҳәынҭқарра ргыланы иаԥсҭазаара заҳзеиҿымкаауа? Аусушьа ҳзымдырӡои? Иаадыруеит. Амал ҳамаӡами, аԥсадгьыл аресурсқәа амаӡами? Ибзианы иамоуп. Абри аҭоурых шанс иҳамоу 100 шықәса рыҩнуҵҟала иаҳмоуӡац. Имаҷуп ас аҭоурых шанс аҿиара азыҳәан изоухьоу ажәларқәа. Аҭоурыхҭҵааҩ академик Ҭемыр Ачыгәба иажәахә азкын Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара уааԥсырала аиқәыршәара апроблема. Иара игәаанагарала, Аԥсны инымхо ҳҳәынҭқарра атәылауаҩра рыҭара мап ацәктәуп. Акыр игәцарактәуп атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра азҵаара аӡбара. Аԥсуа доуҳатә культура аԥсуа ҳәынҭқарраҿы атема иазкын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа лажәахә. Аҳәынҭқарра ашәарҭара ианҭагылоу аҭагылазаашьақәа хымԥада ирацәоуп, аха зегь раасҭа ишәарҭоу ҳәа иалукаар ҟалоит ҩ-ҭагылазаашьак. Акы, аԥсадгьыл аӷа данақәло, аҩбатәи, аҳәынҭқарраҿы адоуҳа аҩаӡара анкаҳауа. Адоуҳа акаҳара иаҵанакуа аҳәынҭқарра ацәаара аилабгара ахыбгалароуп. Аҿар рдоуҳа ашәарҭара ианҭагылалак, уи зегьы иреицәоуп. Усҟан аҳәынҭқарра аԥеиԥш азҵаара цәырҵуеит. Убри аҟнытә адоуҳа акаҳара аҭҵаара зҭаху проблемоуп, изыхҟьеи, иарбан мзызқәоу, урҭ еилымкаакәа риашашьа цәгьахоит. Адоуҳа акаҳара, уи аҭагылазаашьа ҳажәлар ҩныҵҟала иҵнашәаауеит, ҳҳәынҭқарра аҽазеидымкыло иҟанаҵоит, иуникалтәу, макьанагьы ҳхаҿра иреиӷьӡоу аҟазшьақәа ҳазхыҽхәа, адунеи аҿаԥхьа ҳаԥхамшьо ҳцәырҵратәы, адунеи иадаагаларатәы, иаҳарбаратәы ҟазшьа бзиақәа иҳамаз, иҳамоу аҳәынҭқарра аргылара агәаԥхареи азини ҳазҭо рҿыгҳара лаҟәуа иалагеит. Ҳдоуҳатә хыхьчагас иҟоу иҳаруашәшәырит, уи аҭагылазаашьа цәгьала ҩнуҵҟала ҳарԥсыҽит. Убри ауп зегь раасҭа ишәарҭоу. Аԥсуа милаҭтә економика аҿиара астратегиатә ҳасабтәқәа дрылацәажәеит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Хатуна Шаҭиԥа. Ҟабардантәи аибашьраан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз Аԥсны афырхаҵа, аҵарауаҩ Аслан Мирзоев иқәгылараҿы иҳәеит аԥсуаа рызҵаара Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа зегьы ргәы ишыҵхо, дара изларылшо ала ҳҳәынҭқарра ацхыраара шазыҟарҵо. Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы ахәыцрақәа ҳәа хьӡыс иаман Ҭырқәтәыла ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсуара» ахантәаҩы Селчук Сымсым иажәахә. Иара еилкаақәа рыла, Аԥсны иахьатәи аҭагылазаашьа 1992 шықәсазы иҟаз аҭагылазаашьа иадикылеит. Аконференциа Лыхнашҭатәи, Мықәашҭатәи аԥсуа жәлар реизарақәа иреиԥшны рыхә ишьеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадара еиқәзыршәо адемографиатә аспект далацәажәеит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Инга Арӡынԥҳа. Лара лажәақәа рыла, ареспубликаҿы аҵыхәтәантәи 10 шықәсқәа рзы ииуа раасҭа иԥсуа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Ари акыр ишәарҭоуп ҳҳәынҭқарразы. Аҳәынҭқарра ахаҭа азыҟалаӡом аԥсуа бызшәа аныҟамла. Абри атемала ажәахә ҟаиҵеит ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба. Аԥсны ихагылоу аиҳабыра зегьы инеилагәаны ҳәарагьы сҭахым, аха реиҳараҩӡак ҳаԥсуа бызшәа ԥеиԥшк аиундаз ҳәа ихәыцӡом. Ихәыцуазар, ишәаҳахьоума адунеи аҿы џьара иҟаны ажәлар иалырхыз адепутатцәа рбызшәа наскьаганы даҽа бызшәакала аилатәарақәа мҩаԥырго, даҽа бызшәакала азакәанқәа ԥырҵо? Баба бызшәа раҭәара мшәозар, мамзаргьы рыхшыҩ иазымхозар, ирзымдыруазар, ма иҵаны инеиааит, ма иагьа ауадаҩрақәа шацу зегьы здыруа, абызшәа аҿиара иазку аиурист бызшәа, аекономик бызшәа имариам, аха ма 26 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Маҷ-маҷ инацҵо иааиуазҭгьы, иҵегьы еиӷьзаауан. Аԥсуа милаҭтә конференциа иалахәыз излацәажәоз азҵаарақәа рзы ирыдыркылеит арезолиуциа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.